Beuh. Nyoe beulakée, beulakée ni moto droeneuh, beuh. Aneuk main jak ada, ya, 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 beulakée, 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 beulakée. Nyanyi, nyanyi. Hah? Mak Mahlin? Yeh. Moto droeneuh. Ya Allah. Oh, ma, bereng that lo. Kerja lah tu, men. Eh, lo. Kata droeneuh. Dia letek, halat medium. Ma, bereng that tu. Macam bloe. Masa woi lala. Ma, hai, urang raya. Tapi dia pinjam ya. Masalah, masalah pinjam silakan. Soal meyut. Oh, kita minta dah, ngah. Hai. Lek dari rumoh ni, rumoh rental. Awak jih nya rental, lek kan. Masak ni kerja ni ngon teman, ni belum betul. Padum gaji droeneuh deh, padum gaji, gaji. Lagi halal ni. Menurut penghasilan aja, dulu tamong pen waktu. Mana kira lagi mana betul? Kira 30 juta. Betul. Lu peng droeneuh ah. Banyak dia, dia bayarkan, dia bayar, bayar aja. Ah, lu kamu lah, yang mau lah, lah. Jadi, apa yang dalam ini kau? Menurut amalan lôn, dari hidup dah jalan. Oh, pajan? Jadi, kita lawat lôn, lawat teh, sudah. Tiga? Ha? Tiga tengah, tiga aja ino. Sampai, sampai hotel deh. Atau nyan, tanya, beta main nyan, tadi main rol nyan. Kamu main cewek tak, Pak? Main cewek. Jadi, kamu main cewek, kamu main cewek. Bos. Nyoe, belakang, belakang ni motor drone, bos. Ini main jak ada, ya, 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 belakang, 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 belakang. Eh, nyanyi cewek kamu. Bos. Ini aja. Motor. Oke.